Anh cho ai cầm hai cái khăn mặt mới màu xanh đây ạ. Bun lungh nzoih waan jienv nor, buang waan jienv nor. Khăn mặt mới. Đây, đây, đứng vào, đứng vào, mời các anh chị đứng vào. Liemh mbuo deix sopv bieqc liuz. Sopv bieqc, sopv bieqc. Quay phim, quay phim sopv bieqc. Đây, nhưng mà đứng vào. Vâng, vâng, đứng vào đây. Tất cả đứng vào. Mbuo dingc hnangv oc, cuotv deix. Nziex nyei. Mv deix ninh nyei hec sou jienv naaic, mbuo gorqv baav jienv deix ninh gaax. Naaiv aengx zorng paax faaux mbuo gorqv baav jienv nyei. Mingh zien ga'nziex nyei. Mborng aac. Mborng, mborng aac, heuc mborng caeng faan hnangv deix aac. Caeng faan Yiem ga'naaiv hingv maengx ceng. Mingh aqv, mingh. Ninh mbuo dorh yie mingh yaac mingh oc. Baa jienv liouc ga'naaiv mbuo bun dauh nqa'haav. Baa bun laanh baa jienv ninh mingh duqv, baa jienv ninh, baa jienv ninh ga'paax oc. Chị đi đừng có vấp ngã nhá. Không vấp vào đâu. Không được nhầm em nhá. Đi vào đâu ta à? Đi vào đâu? Toàn những người quay phim nhiều. Tránh, tránh để cho quay phim chính quay nhá. Thôi, không quay nữa. Mỏi tay à? Mỏi tay. Mbuo faaux qaqv mbuo mingh guai oc. Hitv dangh mbuo mingh faaux. Yie ganh dangh. Ông ấy mới bỏ tay túi quần ra. Bỏ cầm tay con dâu bây giờ này. Quay tất cả. Thôi, không quay nữa. Yie faaux qaqv mbuo quay tiếp. cho em nhá. Hết tiền rồi, tí bảo mẹ xin cô, mẹ xin Hỏi dì Nải xem vừa đấy dì Nải xách cái túi về để đâu. Mình không được lên à? Có được lên không? Hỏi. Có được lên không? Được mà. Được à? Được lên được mà. Mbuo piaax la'buo ziex naaiv.